Jangan lupa subscribe subscribe aja. Subscribe apa sih, Bang? Channel Bocil. Jangan. Itu ngapain? Kebalik itu. Ini lu 70 ya, Ki? Ini 20-nya kemana? 5. Hah? 20. Lalu lu PA. Enggak ada. Lu kan gue suruh taruh. Enggak udah taruh. Lu lupa kancingin ya. Dan hilang 20. Hilang? Di mana? Ya, saya juga ya. Ya, Hah? saya juga. Yang benar. Ini Om, tadi kan ada 20. Ada 20 sih juga ada. Mobil ituan 20 juga. Mana lu kolekannya? Jadi ini kolekan kita ya. Oh, tuh masih ada. Di saya doang, Bang. Nyari lagi dah. Mana lagian emang nggak dikantongin? Iya. Habis kantong lu. Di sini ada nggak? Ada kali ya kantong. Bener nggak hilang 20? Oh, dia dikantongin. Bener nggak? Hah? Diam. Nih. Iya. Ayo, balik. Enak ya. Yeay. Udah kalau bener nih, kalau bohong kayak gini nggak bener nih. Ada siapa lo? Kenapa? Tapi bohong. Ya kan, jangan bohong, nggak boleh bohong. Tahu. Ya. Ini taruh kantongnya. Kantongin kalau duit yang gede kantongin. Ini gue ya. Dari yuk pulang ke sono yuk. Dadah, guys. Iya dah sono. Jangan lupa subscribe channel Lorwa. Channel Bocil. Jangan. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe channel Norwa. Norwa. Yuk 1 2 3. Tetet. Yuk, yuk sana yuk. Udah pulang ya. Udah ngomong kita yuk. Udah pulang, udah selesai. Iya, mau bikin chaos ya? Iya. Oh. Channel Norwa. Bang tadi masukin YouTube. Iya. Bang saya aja Bang masukin YouTube. Halo. Halo. Jangan lupa subscribe channel Norwa. Jangan lupa subscribe. Subscribe aja. Subscribe apa sih Bang? Jangan lupa subscribe channel Norwa. Jangan lupa.